conte de Delice Bio sans mot de tête ou le mystère du vin bio. Il était une fois un joyeux amateur de vin qui découvrit un merveilleux secret dans les vignobles enchantés. Appelons-la Madame Beuve Beaucoup. Madame Beuve Beaucoup adorait le vin et était toujours remplie de curiosité. Un jour, alors qu'elle explorait une cave confortable, Madame Beuve Beaucoup remarqua quelque chose de véritablement incroyable. À chaque fois qu'elle dégustait du vin bio, elle n'avait pas de maux de tête. C'était comme si le vin possédait des pouvoirs magiques. Enthousiasmée par cette découverte étrange, Madame Beuve Beaucoup interrogea le sage personnel de la cave, reconnu pour sa sagesse. « Cher ami, dit Madame Beuve Beaucoup, comment est-ce que ce vin bio fait disparaître les maux de tête comme par magie ?» Avec une lueur espiègle dans les yeux, le personnel de la cave se prépara à dévoiler les secrets de cet élixir extraordinaire. « Écoute attentivement, dit-elle, et je te raconterai les secrets de ce vin bio spécial. » Elle expliqua que le vin ordinaire contient parfois des éléments sournois qui provoquent des maux de tête. Mais les vins bio sont différents. Ils sont purs et merveilleux comme le rire des fées. Ces vins bio, dit le personnel de la cave, sont conçus avec les bénédictions de la mère nature. Ils ne renferment pas ces éléments sournois qui apportent maux de tête et ennui. Les yeux de Madame Beuve Beaucoup sentirent d'émerveillement alors que le personnel de la cave parlait de vignes dansant dans le vent et du soleil, caressant délicatement les raisins juteux. « Tu comprends, chuchota le personnel de la cave, la magie réside dans la pureté du vent bio. Il danse harmonieusement avec ton corps, offrant des sourires au lieu de froncements de sourcils et des éclats de rire au lieu de maux de tête. » Excitée par l'histoire, Madame Beuve Beaucoup se lança dans une mission pour partager ce vin sans mot de tête avec d'autres amateurs de vin. Elle voyagea loin et large, émerveillant les gens par la magie présente dans chaque gorgée. Et ainsi, la légende du vin bio sans mot de tête prospéra, répandant le bonheur parmi les gens. Les amateurs de vin levèrent en célébration, sachant qu'ils peuvent savourer le vin bio sans aucune inquiétude. Et ce jour-là, Madame Beuve Beaucoup devine la troubadour des vignobles, divertissant tout le monde avec des histoires de vin bio magique qui apportaient joie et rire à tous ceux qui le dégustent. Et ils vécurent tous heureux pour toujours, trinquant au merveille de la nature et au pouvoir magique du vin bio.